Naitong lukurok haino hai nong lamsogo The Voice of Tripura channel o. Omo tabuk Montang ni place o phaijak. Montang ni thaio phaijak. Tini oro belai kheno borok kwbangma khe chwng nugo, nahar naidi. Hwnkhe sarik bwkhak Montang no bahai khe nuk khe naidi. Yang khe salthang tongo. Hwnkhe oro nainai khe chwng nugo. Oroni kwbangma borok chwng naikhe nugo. Oro business kaham nung tongo hinwi chwng uansugwi mano, tamni hwnkhe tini oro kwbangma bike nukjak. Hwnkhe chini bukhuk nang kisisa kok swngna thang tongo. Bukhuk nono puila no lamsogo chini The Voice of Tripura channel o. Hwnkhe kisa nono swngna muchungmani khe hai se bukhuk, chwng Montang no twinwi kwbangma kok khnakha. Kisa borok rokni bwkhao confusion wngjak, Montang no twilai kha kheklaijak eba chini sak kiching sago urpatilai tongo, abo hai khe chwng khnao. Hwnkhe tabuk Montang ni main situation bobo hai, tabuk a jwngjal je patimani eba problem je wngmani, abo pada paikha na? Abo jwngjal problem ni paikha no hinmankha. Tosil rok bo, forester ranger rok bo, hwnkhe SDM office ni borok rok bo phaigwi, sugwi, akongwi, plot number rok nini nek rok bugwi naigwi jotono thangkha. Oh. Okay hinwi. Amtwi hinwi thangkha ta. Hwnkhe tabuk oro tei forest department ni eba state ni bwkhak twi ta. Oro tei kun phano nongni thini kebengmung kwrwi khe da? Oro wngsong phaimaliya ta forest rok. Oh, abtwi sina? Hwnkhe tabuk nongni local ni bisingo bo kisa urpatilai tongo hinwi khwnao, nong sak sak ni bisingo ta oro local bai local. Abo khe bahai? Borok bo amtwi tangthung. Oh. Ma hamnai ta, hamlai tongani se kok. Okay. Hwnkhe tabuk local ni bising khe tangwi nanglai abo? Sido borok se forest rok bai tam rok hwn sajakha. Oh. Chwng to siya. Okay, okay. Hwnkhe nongni side hwnkhe clear? Hwnkhe Montango jekunu borok phaini tak nai manphika? Nai mano je, nai tongnai rok luku rok phailai di, kha ta bai di, jotono nailai phai di, tonglai phai ja di, hambai yaphar jao ang. Okay, belai belai hambai bukhuk, chwng khnakha oro permanent khoroksa tongnai chini bukhuk, bo sai khnarikha. Montango tabuk oro tei kustam jwngjal kwrwi. Bongni bisingo jwngjal wngphano borok abono salailai borok pailainai abo hai. Hwnkhe chwng yango naikhe nugo naidi. Oro awang bwthai swnamjak. Wngkha yango naidi. Jora 50 na abo, kaisa 30 taka. Kaisa hwnkhe 30 taka pho, tei kaisa khe jora 50 taka pho. 30 taka. Hwnkhe duita hwnkha khe 50 taka. Yango nukha. Duita 50 taka omo khe. Hwnkhe yango bo nugo chwng. Yango bo haino awang bwthai rok tam tam rok phaljak khe chwng nugo nai naidi. Eko oro bo. Nongni awang bwthai rok khe bwswk khe phal takhuk? Oh, 20 taka. Oh, taisa 20 taka na? Mami ni de? Mami ni, hukni mami. Hukni mami se na? Bahai sel rok kaham da khaiman? Sel mota moti thango. Hwnkhe oro tabuk kisa misa jwngjal wnglai hwnmani abo paikha. Amo tabuk to paima hai no wngkha, pura pai hano hinmano. Hai se na? Oh. Okay, chwng to kisa misa social media rogo nukmani ba, kisa oro jwngjal achaijak hinwi. Kisa jwngjal wngkha, hwnkhe tabuk pailaikha omo. Hai se na? Hwnkhe tabuk borok phai lukurok phai nai tongphaio na? Borok jekunu borok phaio tabuk naibo tongphaio, hwnkhe phaio bo mano. Kunu wngya na? Kunu wngya. Okay, haiphano abo to norok local local swnglaio hai da? Okay. Oro jotono phaidi, nai phaidi. Khusi khai tong thangdi. Okay, belai belai hambai bo takhuk, nang kok samani bagwi. Hwnkhe nukma khna lukurok norok oro kustam jwngjal kwrwi hinwi borok sao. Hwnkhe chwng oro tongtwi kisa yang bwkhak view kisa nang nang romtwi se phunukgano. Yang nai naidi. Omo tak sari kwchang, sari kwchang jorao tamkhe nuhur nahar naidi norok. Eko. Belai hatai kusuk. Omo hai. Hwnkhe yango chini takhuk khoroksa bo haino snap ri tonglaio. Borok tisalai busy wng tonglaio. Eko omo hai. Omono Montangni hatai kuchugo tongtwi yang sal kabai digi naisik hwnkhe omo hai khe nuhuro. Yang nahar naikhe hwnkhe chwng yang naikhe nugo. Ayang saka o hwnkhe kaisa kuchugo naijaknai. Nong gana ang abo romti sao naidi. Belai khe nong gana ang romti sanai abono gana khai. O saka borok kasao thangwi naio. Hwnkhe yang sal thangmani bwkhak bahai tong naidi. Montango swkango phaimani khe ang phung eba dibor abo hai jora mungsa koyo. Tini hwnkha khe sal habya kusani swkang. Sal hapti haptwi omo hai jorao montango sokphaijak. Naharnai di yang sal thangmani bwkhak. Tei kisa ulo hwnkhe sal habwi thangnai. Yang bwkhak chwng naharkhe nuhuro. Hwnkhe oro borok rok chwng naikhe nugo. Kwbangma visitors rok phaijak, phailio nailio abo hai tongo. Omo hai khe norok nai tongdi sewi chini o channel. Belai belai hambai.